Assalamualaikum sahabat Infomedia, kembali ya. Saya akan mereview laptop Acer L1410 tapi yang SSD sahabat. Jadi kita lihat performanya kayak gimana ya sahabat ya. Kemarin kan saya mengulas yang bawahannya ya, yang HDD 500GB sama eMMC 32GB itu. Nah sekarang yang SSD ya, kita ini unitnya mulus ya, yang silver ini mulus sahabat. Ini harganya beda sama yang ini, dan ini masih segel sahabat ya. Oke, sekarang sama yang ini, yang gold ya, ini juga segel sahabat. Kita eksekusi ya sahabat ya. Oke, sahabat, kita nyalakan. Kita sudah nyalakan semua ya. Ini ada satu yang belum saya install ulang. Nanti mungkin kalau yang dapat ini tinggal ini install ulang sendiri ya. Oke, seperti ini ya. Ini unitnya sahabat. Cepatan ini belum diinstal ulang yang ini sahabat, jadi lebih lama ya. Ya ini kondisinya semuanya nggak ada masalah sahabat. Ya ini baterainya juga mau habis nih. Ini masih bawahannya ini sahabat semuanya, jadi belum diinstal ulang. Untuk apa, sekedar mengingatkan aja ya untuk pembeli saya. Jadi ini semuanya kondisinya normal sahabat ya. Jadi speaker juga oke ya. Ini kita tes ini ya, ini kan normal sahabat ya. Ini juga sama sahabat, ini sudah all testing ya, tes semua ya. Ini ya semuanya sudah bisa. Untuk keyboard juga semuanya kondisinya bagus ya, semuanya nggak ada masalah. Untuk keyboard kita coba testing sih, biar biar aman ya sahabat ya. Kalau untuk untuk harian ini sudah cukup loh sahabat, untuk sahabat-sahabat yang untuk perkuliahan yang butuh laptop yang model slim, mungkin ini sangat cocok ya sahabat ya, karena harganya kan terjangkau sahabat ya. Itu ini baterainya semuanya sehat ya. Yang seri ini baterai health-nya berapa ini? Sebentar, kita buka ya. Ini masih 95% sahabat, baterai health-nya masih sangat sehat ya. Kemudian kita tes keyboardnya sahabat ya. Untuk kamera juga semuanya oke kok. Ini untuk keyboard ya, kita tes yang ini dulu ya sahabat ya. Ya, semuanya aman ya. All testing ya sahabat ya. Nah lagi ini ya. Nah lagi ini
terus oke, ini del, oke, n, sudah tinggalan ini yang atas. Nah ini ya bisa semua kan sahabat ya, untuk keyboardnya bisa semua. Oke, lalu kamera ya, kita coba kamera. Jadi untuk pakai SSD lebih cepat sahabat ya, lumayan ya sahabat ya, performanya jadi bagus dibandingkan yang pakai harddisk ya, yang harddisk biasa ya, yang bawahannya itu sahabat. Oke, ini kameranya nyala sahabat, bisa ya. Nah ini sahabat ya, sudah bisa semua nih, normal semua sahabat kondisinya. Ini baterainya tadi 95% ya, ini 3 jam ya sahabat ya, baterainya luar biasa ya. Lalu kita cek yang ini, untuk port-portnya juga nggak ada masalah ya, port-portnya semuanya oke ya sahabat ya. Ini ya sama semua kan. Ini ya, mana lagi ya, udah habis ya, normal juga sahabat, saya besarin biar kelihatan ya. Nah, ini ya, ini juga SSD juga sahabat, jadi lumayan membantu ya untuk kalau pakai SSD untuk seri ini. Ini untuk ini juga oke ya sahabat ya. Ya ini kan bisa ya sahabat, tuh ya, aman ya sahabat ya, kamera semuanya normal. Oke ya, untuk kesehatan baterainya berapa ya, sebentar kita cek dulu. Ini baterainya habis, ini tinggal berapa persen, 35%. Ini juga sama, baterai healthnya 93% sahabat, istimewa ya, jadi nggak ada masalah, semuanya aman. Saya pikir itu untuk seri ini ya, saya cukupkan ya. Sekian, terima kasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Infomedia mengucapkan terima kasih, bye bye.